Okay, shalom. Good evening to all of us. So we are really being blessed, and then we're thankful for today. For our Lord is a good Lord. He's the one who bless us with the things that we need in our life. So today, this is the best time for us to learn something new. Initially, it's not new. This one is we already read the Bible so many times from the verses that we have read before. But I believe when we start to meditate, when we start to read the Bible again, hopefully we will get the new revelation. So today, if you see in the screen, it says the title is "Live as Jesus Did." Okay. There is an occasion where Jesus and his disciples went onto the village. It's actually a couple of villages around the Caesarea Philippi, and on the way there, he asked one question, and I believe this is the biggest questions of all that Jesus has asked to his disciples. So the question is just like this: who do people say I am? And then disciples starting to reply. And then some say you are John the Baptist. And then some people says you are Elijah. And then some others says you are one of the prophets. And then Jesus just quiet and ask another question, the same question. And he asks, but what about you? So he asks again, who do you say I am? So this is the thing that now Jesus starting to relate to the disciples. Previously, disciples says, people say you are this one, people say you are that one, and people say you are someone else. But now Jesus asks disciples, but what do you think about me? Who do you say I am? And then Peter answered, you are the Messiah. Jadi waktu ia bertanya kepada muridnya, tetapi katamu, siapakah aku ini? Menurut murid-muridnya sendiri langsung yang walk and then they even sleep next to Jesus, ditanya, siapa menurut kamu siapa aku ini? Mungkin orang lain berkata A, B, C, D, tapi for you, who do you think I am? And then Petrus menjawab, engkau adalah Mesias. So for believers, for us, the way you think, the way you act, the way you communicate, the way you interact with others have to be fully influenced by your faith, by our faith to Jesus. Bagaimana kita berpikir, bagaimana kita berkata-kata, bagaimana kita bertindak, bagaimana kita relate, membangun hubungan, harus berdasarkan iman kita kepada Yesus. In Proverbs 23, verse 7, it says, for as a man think in his heart, so is he. Yeah. So we need to keep our focus on Jesus in our life, simply because only him that can bring us to the finish line. He is the author and he is the perfecter of our faith. This is the one that we read before, Hebrew 12:2. Fixing our eyes on Jesus, the pioneer and the perfecter of our faith. Yesus adalah orang yang pribadi yang akan pimpin kita, memimpin kita dalam iman kita, dan membawa iman kita itu kepada kesempurnaan. So, what's the interesting thing that we have read before in Hebrew 12, verses 1, 2, and 3? Ada kata di sana, fixing our eyes on Jesus. And then verse 3, it says, consider him. Jadi, the Bible asks us to fix our eyes on Jesus. And then we have to consider on him.
Ya, marilah kita melakukan dengan mata yang tertuju kepada Yesus dan ingatlah selalu akan Dia. This is the most interesting part of this verse that I try to try to understand, try to meditate, try to reflect on this kind of words. Kenapa mata kita harus tertuju sama Yesus dan ingat, kita harus selalu ingat dengan apa yang telah Yesus ajarkan. Ini sangat penting, saudara. This is the most important part that I want to share with you today. You need to have an intimate relationship with Jesus in order to live like Him, in order to live as Jesus did. Harus ada satu hubungan yang intimate. It's not just relationship, it's intimate relationship, like husband and wife. They have intimate relationship. Seperti juga seperti juga waktu kita mengajar, waktu pendeta berkhotbah, when the pastor give the sermon, they have to teach with the authority. There's a divine power in it. Ada otoritas yang lahir karena dia bukan hanya mengetahui firman, because they are not just just study from theology school. They have the maybe bachelor in theology or something like that. Bukan karena hanya mengetahui, bukan karena information, not because only knowledge, but the intimate relationship. Because there is a divine power, they are teaching with authority. Kenapa ada orang yang mengajar dengan seperti waktu kita mendengar pengajarannya, kita seperti merasakan ada yang berbeda, ada kuasa di dalamnya. Kenapa? Karena mereka menghidupi, itu yang tadi bilang, intimate relationship. Mereka telah menghidupi apa yang telah mereka ajarkan. Jesus live his teaching up, whereas the teacher of Pharisees, they just teaching because they read the Bible, they read the Taurat. Mereka telah baca itu kitab Taurat dan mereka sudah mengerti, tapi mereka tidak pernah menghidupi. Tapi Yesus, karena dia sudah menghidupi, apa yang diajarkan, ada otoritas di dalamnya. There is a divine power. Jesus taught with the authority. Ini yang mau saya bawa kepada saudara. To build a healthy relationship with others, you also need mindset of Jesus. Philippians 2 verse 5. In your relationship with one another, have the same mindset as Christ Jesus. Hendaklah kamu dalam hidupmu bersama menaruh pikiran dan perasaan yang terdapat juga dalam Kristus Yesus. So the key of the healthy relationship, the key to build a healthy relationship, you and your husband, you and your wife, parents and children, siapapun itu semua, when you have relationship even with your workmate, with your colleague in your workplace, kita harus melakukan dengan mindsetnya Jesus. Ini kunci keberhasilan, saudara. Saudara nggak akan bisa dapat ini because you go to the bookstore and you read the motivational speaker when they have produced the books and then you see, oh, this is the good books. No, this is the key, mindset of Jesus. Saudara punya Alkitab, itu buku yang luar biasa. Di dalamnya there is a lot of things in it, a lot of things that can make you have a healthy relationship. Pekerjaan yang berhasil ada di dalamnya siapa? Mindset of Jesus. The finish line for us is not about heaven. The finish line is not about heaven. Tapi the finish line is when we have the image of Jesus in our life. Roma 8 ayat 29, ini tujuan hidup kita. Ketika kita punya keserupaan dengan Yesus, the image of His Son. Jadi ini yang saya mau bawa kepada saudara. There are 3 lifestyle of Jesus that we need to embrace today. The first one, keep it simple. This is the first lifestyle that I want you to learn from Jesus. This is about simplicity. This is about singleness of mind. When people only focus only to one point. Orang yang berhasil hidupnya, mereka selalu punya fokus hanya kepada satu poin. Mereka pikirannya nggak bercabang, nggak yang
tahu artinya kekhawatiran. Kekhawatiran itu seperti your mind has been pulled to the different direction, ke atas, ke kiri, ke kiri, ke kanan, ke bawah, ke lain sebagainya. Makanya orang yang khawatir itu selalu nggak bisa membuat keputusan. Orang yang seperti pikirannya khawatir ini, itunya bahayanya kekhawatiran. Tapi orang yang hidupnya simple, singleness of mind. Kalau kertas itu, when you have the piece of paper, it's just a piece of paper blank white. When you fold it to different shape, itu menjadi bukan lagi sebagai piece of paper. Saudara sudah dilipat-lipat, di dalamnya sudah ada lipatan yang bermacam-macam. It's like without folds, without secret, without any double agenda, overcomplicated. Karena kadang-kadang kita selalu overcomplicated things. Dan the Greek word for simplicity means singleness. Sincere, itu yang orang sering bilang. Orangnya sincere. Orangnya apa adanya, apa yang what you see is what you get. Itu Jesus. Kalau saudara bertemu dengan saya yakin Yesus tuh kalau bertemu dengan orang pasti langsung suka sama dia. Orang langsung lihat dia, orang suka ngobrol sama dia. People love to talk. People love to share something with him. Karena apa? When you see people sincere, terus orang sedang melihat orang yang apa adanya, saudara akan pasti suka. Sederhana bahasa Indonesianya. The Indonesian dictionary says sederhana. Mudah dimengerti. When you see someone yang sederhana, mudah dimengerti, saudara pasti akan suka kan? Hebrew 12 verse 1 says, therefore, since we are surrounded by such a great cloud of witnesses, let us throw off everything that hinders and the sin that so easily entangles, and let us run with perseverance to the race marked out for us. So now, please deal with all your personal issue, with all your relationship issues, undelivered forgiveness, bitterness, anything that can be a burden, can be an obstacle for you to go forward. Because sometimes that bitterness, undelivered forgiveness, personal issue, any relationship issue from your past, itu bisa membawa menjadi apa? Menjadi hinder buat kita, menjadi tambahan beban buat kita untuk kita mempunyai hubungan dengan orang lain, untuk kita melayani di gereja, untuk kita maju ke depan. Karena apa? Masih ada banyak beban dalam kehidupan kita. Saya percaya Yesus adalah orang yang hidup tanpa beban. Sangat sederhana, sangat simple. Kalau masih ada undelivered forgiveness, saudara belum bisa memaafkan seorang dengan yang lain, maafkan sekarang. Karena apa? It's not make your life easier. Mungkin saudara pikir, sudahlah. Tapi enggak. Kalau burden itu masih ada syak di hati saudara, masih ada yang enggak plong di hati saudara. Ada burden di hati yang saudara simpan dari dulu, mungkin sama suami, sama istri, sama anak-anak, saya pikir, udahlah nanti jadi masalah. Saudara sedang menyimpan, you still keep that bitterness inside of you. Now, and sometimes that bitterness become a problem in the future. There is an old jokes, and I would like to share this one again with you, and which is sometimes is true. Dengan seperti hukum Newton, Ini saya sudah sampai berkali-kali, saudara mungkin sudah mendengarkan ini berkali-kali tentang pressure and force, tentang tekanan dan gaya. The pressure is increased when the force is increased. Tekanan berbanding lurus dengan gaya. Banyaknya tekanan ditentukan dari banyaknya gaya. Jadi kalau saudara banyak gaya, maka saudara banyak tekanan. Kalau hidup saudara selalu saudara mau terlihat baik dan lain sebagainya, saudara akan banyak seperti pressure dalam kehidupan saudara. Saudara berpikir apa kata orang, saudara mau terlihat baik. There is no singleness, seperti kertas yang enggak putih yang tidak terlipat. Saudara berlipat-lipat, disembunyikan segala sesuatu. So sometimes we have to live dengan hidup kesederhanaan kita, apa adanya aja, apa yang saudara punya, saudara tunjukkan itu. Dan orang akan melihat, this is the people that I need to have relation with. Nah,
2 Corinthians 11 says like this. Simplicity that is in Christ. Di dalam Yesus itu ada yang namanya simplicity. Simplicity is knowing your limitation and giving your heavy burdens to God. So you let God be God. Kalau saudara nggak mampu, kalau saudara merasa susah, and when we have so many limitation. If you have limitation and you have so many burdens, just give it to God. Submit that burdens to God. Karena apa? He is the one that only can help you. Not your money, not your power, not your authority, not your wife, or even not your husband. Sometimes that kind of burden, that kind of limitation, just give it to God. Focus on Jesus. Ini yang juga Yesus lakukan. Waktu Yesus datang ke bumi ini, the simplicity of his life is very, very clear, has been shown to us. Jesus said, "Behold, I come to do thy will, O God." Yesus datang ke bumi ini dengan satu alasan melakukan kehendak Tuhan. It's the same with us. We are here on earth to do his will. Nggak ada yang lain lagi. Saudara bukan ke bumi ini untuk menjadi kaya. Saudara bukan ke bumi ini hanya untuk menikah dan punya anak. Saudara bukan kedatang di bumi ini hanya untuk menikah and then you have children and then you have children hanya. Bukan. Saudara bukan datang ke bumi ini untuk menjadi presiden atau menjadi direktur sebuah perusahaan. There is the will of God that you need to do. And this is the one that Jesus shown to us. Simple. I want to do my God's will. And then when Jesus come to age 12, the parents they're walking back home and then they say, "Where's Jesus? Where's my son?" And when they go back to the temple, they saw Jesus there sitting with all the teachers. And then Jesus said to the parents, "Did you not know that I must be about my Father's business?" Selalu pikiran Yesus selalu itu saja, kehendak Tuhan, kehendak Tuhan, kehendak Tuhan. And then he remains in the presence of God, working in obedience and humility. Lalu dia bilang, manusia bukan hanya hidup dari roti saja, tapi dari setiap firman yang keluar dari mulut Allah. Not on bread alone does man live, but on the every word that proceeds from the mouth of God. Ya, pikirannya hanya itu, kehendak Tuhan, firman Tuhan, kehendak Tuhan, firman Tuhan. And then he said, "The Spirit of the Lord is upon me, wherever he had anointed me. The true worshippers shall adore the Father in the Spirit and truth." Setiap perkataan dia, selalu dia relate dengan kehendak Tuhan. My meat is to do the will of him that sent me. The simplicity of Jesus is transmitted to the heart of his apostle. Makanya murid-murid Yesus, 12 orang itu, sampai mereka mati dengan cara yang luar biasa jahat. Kalau kita lihat, wow, ada yang ditombak, ada yang ditarik ke berbagai arah, ada yang disalib terbalik. Karena apa? The simplicity of Jesus. Mereka melihat kehendak Tuhan di dalamnya. Katakan ya jika ya, katakan tidak jika tidak. Yea, say yea, and then no, say no. Itu simplicity, Bapak Ibu. And which is over and above, that is evil. Dibilangnya. Selebihnya dari itu adalah dosa. So your simple lifestyle will determine any decision you make in your life. Do not choose what you only like, but start to choose what is good for others. Is there any God's will inside of them? Sometimes you have to make a sacrificial decision, sacrificial life decision. Ya, kadang-kadang kita harus ambil keputusan yang mungkin nggak enak, saudara. Untuk memberkati orang, mungkin saudara berpikir, aduh saya butuh ini, tapi dia lebih butuh, saudara berikan. That's okay. Saudara mau tunjukkan sesuatu, ada mungkin kehendak Tuhan, saya harus menolong orang ini. People who always think simple and positive will be easily to sacrifice his or her life to others. Karena apa? Mereka simple. Mereka nggak mau pikir yang lain, sudahlah. Yang penting orang ini bisa saya tolong dulu. Yang penting dia diberkati. Tanggalkan bebanmu, hiduplah dengan ringan. Have a simple life. Apa yang saudara bisa makan hari ini, makanlah. Apa yang saudara bisa nikmati hari ini, nikmatilah. Nggak saudara berpikir terlalu jauh ke depan. Sometimes, one day at a time, sweet Jesus. Itu Mr. Philip Miller. Itu kalau Bapak Philip menghidupi apa yang dia nyanyikan. 2 thumbs up. Because someone who are not being mastered with their own worries and fear, but just simply submit their worries and fears to God, will have peace in their life.
Kalau kita nggak khawatir untuk apapun juga, kita hidup dengan sangat simpel. Berdoa, bersyukur dengan apapun yang kita punya. There is a peace of God. Ada namanya damai sejahtera Tuhan memerintah dalam hidup kita. Filipi 4:6-8. Janganlah hendaknya kamu khawatir tentang apapun juga, tapi nyatakanlah dalam segala keinginanmu kepada Allah, dalam doa dan permohonan dan ucapan syukur. So the first one, keep it simple. Hidup kita, keep it simple. Apa yang saudara punya hari ini, just enjoy. And be a blessing to others. Number 2, keep yourself connected. Ya, yang pertama saudara hidup dengan simple, yang kedua saudara harus terhubung selalu dengan Tuhan. Making God is the only one who decide every steps of your life. Tuhanlah yang harus selalu menentukan setiap langkah kita, jangan yang lain. Jangan berdasarkan pendapat orang lain, jangan berdasarkan kepintaran orang lain, jangan berdasarkan karena saudara punya uang, saudara mau melakukan ini, jangan berdasarkan saudara karena saudara melihat sesuatu baru saudara melakukan, bukan. Karena apa? Karena saudara sedang dipimpin oleh Tuhan. Membuat the step of faith, ada yang namanya leap of faith, ada yang namanya lompatan, ada yang namanya langkah-langkah iman yang harus ada kerjakan. Mungkin saudara belum lihat. Maybe you like this kind of song. Tiap langkahku diatur oleh Tuhan dan tangan kasih-Nya membimbingku. Kenapa saudara bisa melangkah? Karena langkah saudara diatur oleh Tuhan. Karena ada tangan kasih-Nya yang bimbing kita. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to Him and He will make your path straight. Ya. Kalau kita menyerahkan semua hati kita, pemikiran kita kepada Tuhan, kekhawatiran kita, berharap sama Tuhan saja, Dia bilang Dia akan membuat jalan kita lurus. Kenapa kadang jalan kita belok ke kiri, belok kanan? Karena kita menentukan sendiri. Kita nggak mau diatur oleh Tuhan. Kita mau berkatnya, tapi kita nggak mau diatur oleh Tuhan. When you have intimate relationship with God, He will create peace in you. And this is the one thing that I want to share with you. If you want to take any decision in your life, any decision, please make sure that there is a peace in you when you make that decision. Karena apa? Waktu saudara membuat keputusan dengan damai sejahtera, hasilnya akan berbeda. Filipi 4:6-8 bilang seperti ini. Do not be anxious about anything, but in every situation, by prayer and petition, with thanksgiving, present your request to God. And the peace of God, which transcends all understanding, will guard your heart and your mind in Christ Jesus. Jadi, waktu saudara ambil keputusan dengan damai sejahtera itu akan pimpin saudara waktu saudara berjalan dalam keputusan itu. Mungkin keputusan saudara nggak selalu baik. Maybe your decision is not every day will be correct. Tapi nggak apa-apa, ada damai sejahtera Tuhan yang akan pimpin saudara, akan meluruskan jalan saudara kembali. I will keep you stay on track. Because God is really keen to work together with you. Roma 8:28. And we know that in all things God works for the good of those who love Him, who have been called according to His purpose. Tuhan mau bekerja sama dengan kita. Yang ketiga, ini yang penting. Keep serving. Selalu mau melayani. Okay. We keep remembering and reflecting on the verses that we have read today. But most of the time, we forgetting the true meaning of those powerful verses. Like this, contohnya. You are the salt of the earth. But if the salt loses its saltiness, how can it be made salty again? You are the light of the world. A town built on hill cannot be hidden. Ya kan? Kamu garam dunia. Saudara sudah tahu ini berkali-kali. Kamu terang dunia. But the challenge now for us is, have you be the salt? Have you be the light of the world? Don't get used to convenience and the luxurious living of the kingdom of God. And then most of the time we forget to serve others, to win more soul for others. Kita bilang, aduh enak ya, hidup dalam kerajaan Tuhan. Jadilah terang, jadilah garam. Tapi
even 1 minute kita pernah jadi garam dan terang itu. Malah kita mungkin kita garam, tapi garam yang nggak bisa dirasakan asinnya. Yang saltiness-nya udah nggak ada. Kita bilang kita ini terang dunia. Tapi kita nggak pernah membawa terang itu ke dalam dunia ini. Kita hafal firman Tuhan. Tapi there is no divine power, kita pernah mau melakukannya. Kita suka hidup di dalam kerajaan Allah karena kita pasti apa? We have eternal life. Tapi have you ever shared that eternal life to others? Orang-orang yang luar sana yang butuh that eternal life, yang butuh the saltiness, yang butuh the light of the world. We tend to look we look inside of ourselves. We normally look to the domestic affair of ourselves. How about our needs? How about our wants? But we have no prioritize or make priority to well-being of others. Pernah nggak? Mungkin kita ada masalah dalam hidup kita. We experiencing problem of feeling under pressure all the time with the life at the moment with this kind of crisis. Penyakit the problem with us is masalah kita terbanyak ini. Kalau kita nggak kurang uang, kita kelebihan uang. Kalau kita nggak kekurangan berat badan, kita kelebihan berat badan. Kalau kita ada masalah hubungan atau kita menjadi masalah dalam hubungan. Kalau kita nggak punya luka masa lalu, kita cari-cari luka dari masa lalu. Kalau kita nggak punya masa depan yang jelas, kita berbuat masalah di masa ini, akhirnya kita punya masalah di masa depan kita. Now start focus on Jesus. Live simple. Stay connected. Dan yang ini stay serving. True Christianity exactly is the opposite of the world system. The world is consumed with selfishness and heading to the direction where self-satisfaction is the most important thing. The world and Christianity are in conflict. Yeah? Jesus teaches us to love, while the world is full of hate. We are supposed to turn the other cheek while the world takes opportunity to hurt us. The only reason a Christian would not suffer persecution is if he is heading to the same direction with unbeliever. Contohnya gini, kita nggak akan ada masalah kalau kita berjalan satu direction dengan yang namanya iblis. Percayalah, saudara nggak akan ketemu yang namanya masalah. Karena apa? Saudara berjalan dengan yang namanya masalah. Berjalan dengan yang namanya iblis. Tapi kalau saudara berjalan different direction dengan yang namanya iblis, berjalan bersama Tuhan, saudara akan ketemu masalah. Kenapa? Iblis nggak suka. Jadi kalau saudara ketemu masalah yang saudara nggak create sendiri, it's okay because you are in the right track at the moment. Saudara berjalan bersama Tuhan. Lalu iblis menjadi masalah buat saudara. Tapi kalau saudara hidupnya nggak mau ada masalah, mungkin kita sedang berjalan bergandengan bersama iblis. Karena nggak pernah ketemu masalah, masalahnya ada di samping saudara. If God is with us, who can be against us? Jika Allah di pihak kita, siapakah lawan kita? Itu yang harus kita pegang. Itu yang kita pegang. Kita hidup dengan keyakinan bahwa kita harus serve others. Mungkin ada masalah waktu kita serve others, tapi nggak apa-apa. Karena ada kuasa Yesus dalam kehidupan kita. Kita lebih dari pemenang. Ada kuasa yang menaungi kita. Lukas 15 ayat 7. Says this, I'll tell you that in the same way, there will be more rejoicing in heaven over one sinner who repents than over 99 righteous person who do not need to repent. Waktu ada satu orang bertobat, surga bergembira. Surga berpesta. Kalau ada satu pertanyaan, if there is one question, kapan surga berpesta? Waktu ada satu orang bertobat. And we have that power. Kita punya blessings. Kita punya kemampuan. Kita punya life that can be shared with others. Be the salt of the earth. Be the light of the earth. Tujuan gereja seperti yang C.S. Lewis katakan. The church exists for nothing else but to draw men into Christ. Bukan hanya dengar khotbah, bukan hanya bernyanyi, bukan hanya kebaktian. Kalau semuanya itu nggak bawa people, kalau semuanya itu not to drawing men into Christ, it means we simply waste of our time. It's simply we wasting our time. It's simply a waste of time. Kita harus bawa
jiwa-jiwa kepada Yesus. So again, keep it simple. Yang kedua, keep yourself connected. Yang ketiga, keep serving. Agar orang-orang diselamatkan. So live as Jesus did. God bless you. Amin.